און פונקט ווי די תיפלות האלטן אין איין חרוב ווערן, האלטן זיך די אידישע שולן קיין עין הרע אין איין פארמערן. זעט ווער גייט עס פון דער ווייטן, זייער פילע אידן, און מען קומט פון אלע זייטן, פרייליך און צעפרידן, אלע גייען זיי צוזאמען, פונקט ווי די סאלדאטן, מיידלעך גייען מיט דער מאמען, יונגלעך מיטן טאטן, אלע גייען זיי אהיים פון זייערע שולן, אנגעלאדענע מיט ברכות מיט א טאש א פולן, אין די וועגעלעך זיי פירן גאר די פיצלעך קינדער, אלע אלע טוען שפירן וואס עס איז אצינדער, ס'איז א יום טוב היינט ביי אידן, אין שול איז יעדער איינער, אין דעם הויז אפילו היטן, נישט געבליבן קיינער, פרייליך גייט דער גאנצער עולם און די אויגן גלאנצן, פארן גרויסן בורא עולם זיך אויסגערעדט אינגאנצן. וויל א איד די הארץ אויסגיסן לויפט ער צו דעם טאטן, אז דער טאטע וועט דאך וויסן קאן אים גארנישט שאטן, ער דארף זארגן פאר די קינדער, ער דארף האבן סחורה, אלעס וואס אים פעלט אצינדער זאגט ער פאר דעם בורא, און מיט הייליגע געפילן טוט ער אן דעם טלית, און ווען ער טוט זיך אן די תפילין פארגעסט ער זיך פון אלעס, ער איז לוסטיג ער איז פרייליך האט ניט וואס צו רעדן, נאר צו שטיין אנטקעגן מלך איז דאך א גן עדן, נאר אין שמונה עשרה דארטן ווערט די הארץ צעגאסן, קאן מען אויף די אלע סארטן דאגות ניט פארדראסן, מען דארף שכל ווי צו לעבן, א איד זיין כהלכה, געזונט פרנסה מוז מען געבן פאר יעדער משפחה, די שכינה זאל שוין זיך אומקערן אויפן בארג פון ציון, און די לאנד זאל הייליג ווערן און זאל נעמען בליען. די שול איז פול, עס איז פול מיט לעבן, לערנען און דאוונען, צדקה געבן. שטייט די גרויסע שול אינמיטן מיט א הדרת פנים, אין חדרים פול מיט אידן, מניינים מיט מניינים, לויפן אידן אויף די שטיגן אנגעפילט מיט גלויבן, יעדער וויל א מנין קריגן אונטן אדער אויבן, לויפט ארום א איד פארנומען און ווערט שטארק נתפעל, ער איז נעכטן ערשט געקומען פון ארץ ישראל, קיין עין הרע וויפיל אידן ווי ירושלים, און ער שמייכלט זיך צופרידן און ער כאפט שיריים, לויפט ארום אזוי ר' זושא און קלייבט עולם הבא, דא א ברוך דא א קדושה דא א יהא שמיה רבא, צווישן ברכו און קדושה פרעגט ער נישט קיין דעות, און ער קלייבט אן א ירושה א גאנצע טאש מטבעות, און פון מקווה קומט אנטקעגן א רבי מיט א צורה, ווערט א טרעפיק אויף די וועגן ביז עס ווערט א שורה, טוט דער עולם זיך פארשטעלן פאר דעם רבינ'ס גאות, ווייל דער רבי טוט נאך וועלן גאר גרויסע מטבעות, קומט ר' זושא צו דעם רבין שטעקט די האנט אנטקעגן, דער רבי זאל א קוואדער געבן פאר הכנסת כלה וועגן, זאגט דער רבי אדער אדער יעדער איז א צרה, איך וועל געבן דיר א קוואדער נאר דו גיב מיר צען דאלער, זאגט ר' זושא גוט צופרידן, דער רבי גיט דעם קוואדער, און דעם צענער זאגט ר' זושא איז דאך אדער אדער, אדער איך גיי שנארן מיטן רבין פאר אים ווערט מען נתפעל, אדער איך וועל אים אפגעבן אין ארץ ישראל. און פון אויבן שטייען טישן מיט מאכלים גוטע, אלע טאג א צוויי דריי ברית'ן און מען מאכט א סעודה, און פון ביידע זייטן טישן מניינים אלע צייטן, לוסטיג הערט מען איינצעווישן שטיל פון ביידע זייטן, פון איין זייט גייט מען ברכו זאגן פון צווייטער א קדושה, און צו הערן און ניט זאגן וועט דאס זיין א בושה, הויבן זיך די פרומע אידן ווי קאן מען פארגעסן, איינער טאנצט און איינער בוקט זיך א פולער מויל מיט עסן, און פארנאכט ביי אט די טישן זיצן שיינע אידן, מנחה מעריב צייט צווישן לערנט מען צופרידן, פון די זייטן שטייען אידן האסט טוט מען אויסרעדן, און מען העלפט ארויס צופרידן איינער פארן צווייטן, די שול איז פול א הייליגע יעדע, מען טרינקט און מען עסט דעם קרבן תודה. אינדערויסן פונקט אנטקעגן א שול שטייט נישט קיין נייע, גייט מען נאנט אויף די וועגן הערט מען דארטן שרייען, זיי דאוונען דארטן אנדערש גילט ניט נאר מיט גרויסע גוואלדן, סיי איר ווילט און סיי איר ווילט ניט דער הימל טוט זיך שפאלטן. און ווען אל די טישן דארטן אנגעפילט זיי ווערן, לומדי חסידות אלע סארטן קאנט איר דארטן הערן, און ליל שבת נאך דער סעודה קומט מען זיך צוזאמען, און מען זינגט ניגונים גוטע און די באקן פלאמען, און מען רעדט פון די הילולות, מען דערציילט סיפורים, שיינע עובדות גוטע פעולות, הייליגע דיבורים, און אנגעפילט דער טיש דער גרויסער מיט אלע כיבודים. נאָר דער טאַנץ דער הייסער בײַ משה בײַ הוד. מלוה מלכּהס מאַכט מען גרויס אַ גאַנצן יאָר כּסדר, מיט סיפּורים, מיט מזמורים, אַלעס אין אַ סדר. אַרום אין די גאַסן אַלע שלום קיין עין הרע, צו אים ווייסט מען צו אים הלל לשם ולתפארה, שטייט אין דרום זייט אַ בנין עפּעס וואָס גרויסאַרטיק, און פון צפון אַזאַ ענין איז שוין אויכעט פאַרטיק, און פון מערב זייט די שולן אָנגעפילט מיט אידן, אין איינער איז מען פול מיט שמחה שטענדיק נאָר צופרידן, אין דער צווייטער איינגעהאַלטן מיט אַ שטאַרקן סדר, אָבער אַלע פול מיט יעדן טאָג און נאַכט כסדר, שטייען תיפלות אויסגעצויגן שפּיצן ביז צום הימל, פוסט און פינסטער פאַר די אויגן אָנגעפילט מיט שימל. זיצט דער בורא און שעפּט נחת, תיפלות חרוב ווערן, אין די שולן אויף צו להכעיס האַלטן זיך אין איין מערן, אין שול איז דאָך פול גאָרניט לערנען, לערנען און דאַוונען איז דאָ געגן.